gaman á hestbaki eða að fara í sund eða fara í bíó. Hæ hestur. Hæ. Sjáðu hvernig flottir. Heyrðu sko, hann í fílu. Og góðan daginn, Siggi. Takk er. Heyrðu. Það er klapp honum. Hvernig? Sjá hvernig góður. Það er hann í fílu. Æja. Það er hann í fílu. Það er hann í fílu. Það er hann í fílu.